size kuye uyesu uzwa kuye uyesu akuzwa ngamali Jesus. uza kuyo lento ungenayo uthini nanonke akakhethanga kusokwami mina nonke Amen. uthi nibulalekayo nisinde nithwala uyasibona ukuba siyasinda emhlabeni uthi ke masize kuye singayi kwabanye abantu size kuyena yedwa yena unguThixo. Le mithwalo iza kukhulwa ngwesiyinikile kuye le mithwalo uza kusothulela le mithwalo sinayo ayizokuthulwa ngomunye umuntu ngaphandle kwakhe uye yedwa umncedi ezantsi emhlabeni uye yedwa umhlambi wabantu bakhe ezantsi emhlabeni yiyo nto asibizayo ke sizeni kuwo uzwa nje kuye kulula uza kuThixo kunzimanga uyamamkela qha uyesu umvume ukuthi umamkele umthathe wawumamkela wenzela imisebenzi akuThixo yenze akho nto inzima funeka uyenzile apha kuphakamisile ezizithi uzawamkela qha kumamkela nje umlomo wakho uvule ngomlomo wakho uyamamkela uThixo zonke into ezathi uThixo azapha ebhayibhileni makuzenze imigaqo akunikayo nayo yonke into umuzi yonke into nemigaqo yayo uhamba ngala migaqo uThixo akunike yona uba yenza yona uba usebenzisa la migaqo yakhe ke ngoku uThixo konke konke kuzakuhamba kakuhle siyasibonga ukuthi usabulaleke ezantsi emhlabeni siyabulaleka imithwalo mininzi bethuna nayo hayi mininzi imithwalo abantwana bethu batye drugs imithwalo abantwana bethu basela utshwala imithwalo begqinile bengamadoda bezinkonye bonke bayafana akukho mohluko ngokuthiwe wawo ugqinile wayo indoda bonke nje bayafana abanye bafika nango-1 ezindlini bakhaba amacango ufuna ungena abazali balele umthwalo lowo abanye abaphangeli bafuna imisebenzi bayancina bayakhala abantu athi uThixo akandiva mna owami umthandaza kawuva asuke uThixo akava mthandazo wakho wonke umuntu uThixo yamva sonke sisesandleni sakhe uThixo akakhethe buso bami kha yonke into inexesha layo uyeza uThixo uzamphendula umuntu siyancama ke sifuna uphendulwa ngoku into yenzeke ngoku kanti funa ukulinda oku kuyafuneka sometimes uThixo ufuna ukubona okucela kwakho inyanisekile napha kuyo uzakwazi umnyamezela uhlale kuye ingakani ucela nje ufuna uphuma uhambe just into eyifunayo imisebenzi yakho akumfuni lo Jesus just imisebenzi bangakandenzele qala eqophweni yami so ke uqala ida kuboba nyani inyanisekile na le nto ifunayo ifuna inyanisekile and wayifumana uzakwenza ntoni bala usazifumana izinto siyaphuma ngala mnyango besingene ngesacela ngawo bheke kwezinye indaba akangizocela kuso shiya laa ndaba esicele kuyo kanti umntu uhlala kulaa ndaba ecele kuyo akwenza laa ndaba ecele kuyo kha-ke abantu ke bavele baphume ngalaa mnyango akwenzela into nguThixo aye kwindawo akhe angenzele into okusebenza khona ayishe le ebehlile kuyo ebethe ndizocela apha imisebenzi ndizokuthi apha ndizokuthi aphume ngalaa gethi otsho kwenye indawo okonza kuloo ndawo ahlale apho uThixo kuthi zani kum hayi athi kashiza umfundisi uthi kum naThixo izani kum naloo mithwalo yimisindayo uthi onke amaxhala enu waphose kuthi mandiyithathelele silaphalele ke nangoku silapha nje asizanga ngabumandi apha sinemithwalo siyasindeka but sihamba nayo nathi siyayazi nathi amaxesha onke uyasincedisa uyasinceda kasiyekelela kuyo yonke imithwalo kasiyekelelayo uhlelehleli nathi ngamaxesha onke uThixo akazange ashiye mntu umntu oshiya uThixo akuva ubunzima esoyiswa umntu kukumnyamezela kuba into efunekayo kukunyamezela ezantsi emhlabeni wavuka ipeni khawunyamezele thetha noThixo suhamba uthetha nomntu uqa ucele kuThixo nansi ipeni ndiyiva andiyazi ukuthi isuka phi naThixo ngoyaziyo kodwa uthe elizwini lakho ngemivumo yakho sapheliswa ayikho enye into sisavakelo le siphume ngala mquma ngomthandazo siyayidela imithandazo yethu sidele le uThixo apha kuthi sithakekho komnye umntu uyathi uze ube uyakholwa uthandazele ngomnye umntu kanti uThixo nalapha kukhona sumeya uThixo wakho uThixo nakuwe ungowakho ungumntana wakhe nakuye ukufuna umeya khawuqine lo mntana noba utshiya amagama amabili uThixo uthanda ifuna imlembelele wamthandazo mna noba mabini mathathu ndiyaweva amagama and ndiza kusabela ndiphendule thina ke sivele sithi oh hayi bawa kunisa ibhuqa amadolo akhuthuka kunini sisithi yonke into sidiniwe hayi mntakabawa akaphenduli uThixo hayi akekho
uThixo khona ukho kuyo yonke indawo nasendlini apho uThixo khona. Akakho becaweni qha le ndawo sihleli kuyo naphendlini ukhona uThixo. Ukho kwindawo yonke. Asizeni ke kuye ngenene nangenyaniso. Size nemithwalo yethu kuye uThixo uzasothulela nemithwalo sinayo. Uzayisusa imithwalo. Neli lizwe lethu linjenje lifuna sibasilise kuThixo sithethe naye. Atshintshile belingekho nje mani ilizwe lethu. Belingekho nje ilizwe lethu. Ilizwe lethu liphelelwe luthando. Ilizwe lethu ligcwele impilo. Ilizwe lethu ligcwele imipu ebulala abantu bangasa abantu bahlukile bangasa abantu bathe bathi. Ilizwe lethu andiyazi uthando limkile ebantwini ngoku kusengagcina inkohlakalo ebantwini. And abantu abafuna ukwanela into uThixo abanike yona. Uthi uThixo le ndikunike yona khawufunda ukwanela. Uthi umuntu enayo into afune le yaya laa mntu yintoni ukubizwa kaloo nto. Enayo le uThixo amnike yona nansi ekhe ndikunike yona uzafuna le ingaphaya. Le izakwenza ke kubekho into kubekho uburongo emntwini umuntu acinga ububi ngomnye umuntu. Andenza ububi emntwini uze uzawufumane laa nto yakhe. Awuzoyifumana izinto zakhe. Awuzozifumana ngokususela mntu umphefumlo ufumana into zalaa mntu awuzozifumana ngoba uzilizela wena uba ube ngumntombi ezantsi emhlabeni. And loo nto uyenza emntwini nakuyo iza kwenziwa. Ububulala ngegani uza kufa ngegani. Ububulala ngenduku uza kufa ngenduku. Ububulala ngenqindi uza kufa ngenqindi. Loo nto uyenza emntwini nakuyo iza kwenzeka. Noba yenzeke nini na but kodwa iza kwenzeka. Itsho iBhayibhile. Esihlaleni ngokonwaba mani ezantsi emhlabeni. Singabantwana bakaThixo kwesonwabisane singamonelani. Kuphume nje umbona nje ebantwini mani. Sukumona ebantwini uba le nto nje abantu banomona. Into akafuna ukubona umuntu ephumelela esenza into engathi inhle naleyo seyimonela. Noma uphethe iplastiki uvele emsebenzini. Umuntu usenamona ngeplastiki akanamavinyo ubona ezingaphakathi. Okanye siyilovu yesonka umuntu ayikho emsebenzini. Sele ephela uqumbu uba amajolo ephethe ngeplastiki. Noba yintoni. Hayi Thixo khawusinike mani umuntu. Khawubusele umuntu kuthi ezantsi emhlabeni ke kuphume le nto ingaphakathi ingalunganga ezinhliziyweni zethu. Sisithi siyakhonza, sisithi singabantwana bakho, sisithi senza intando yakho kodwa lisekhona iliso elirongo esijonga ngalo abantu ezantsi emhlabeni. Thixo makakasincede mani, makakasincede. Akasincede Nkosi yam nakoli lizwe akasincede akaguqule ilizwe lethu. Khe ibelela lizwe sesifikele into uqala ukuthi uzaphangela eKapa. Kwakumanje apha sibheke eMarayeli ngeenyawo. Siyokhosala zanga siqoqe sikhosala phinde sibuke sahlala amabhuku lethu. Kodwa ngoba kunawuyenza lo nto. Akwazi sophuma ekuseni sophangela uqala ubhekabheka uba angabakho mntu ukuzayo okanye uncathile undijongileyo na. Awu Nkosi Yesu khawusincede Jehova. Amen. Khawusincede kwilizwe sihleli kulo. Khawusincede bawo, khawusincede bongcwele. Sincede ngabantwana bethu nge-drugs abatya i-drugs. Sincede Thixo bakhulule moya ongcwele. Siyabafuna siyababiza babuyele kuthi. Abantwana usibona seyiwese abantwana bamantombazana sithi zintyatyambo zelizwe. Ngoba usiguqukile Thixo moya ongcwele. Uthi wababona ubona Nkosi yami kwenzekani emhlabeni kwenzekani Jehova. Sonephi siphose ntoni iphina Nkosi xa kunje elizweni. Ngoba lonke ilizwe linje akho apha naphina senalini kunje kuyafana. Abantwana babhiqa bathe gqabha etywaleni. Beqala kwi-13 years basemtywala ubheka phezulu. Uthi uthetha nakumntu bengathi uyakuva ngomsa kakubani usithini na. Siyamcela uNkulunkulu makayivele ithandazo. Akasitshintshele bona akabaguquli. Ngoba ngoku sekukhokhela bona abazali bashiyeka nasemva kukhokhela abantwana. Ebenethemba ukuthi bazawuncedwa ngabantwana babo. Kodwa yenzeki ngolo hlobo ngoku. uThixo makakabatshintshe ngamehlo indawo enkulu. Isandla